Нош Удмурт йӧскалык театрын премьералы дасясько. «Выль уж» Островскийлэн «Бедность не порок» пьесаезъя пуктэмын луоз. Удмурт кылын нимыз «Вожъяськон». Спектакль бордын нимысьтыз Москваысь ӧтем режиссёр но пуктӥсь-суредась, художник-постановщик ужалозы. Вероника Ваулина азьланьтоз. Только её надо ощутимо выше делать, да. Ну, прям ощутимо. Там же ещё валенки. Удмурт театрысь артистка Светлана Ложкина вылын вожъяськисьлэн дӥсез. Дэрем удмурт шӧмо быдэстэмын. Театрлэн вуриськон цехаз артистъёс выль образъёссэс мертало. Островскийлэн пьесаезъя «Вожъяськон» нимо спектакльлы 25 выль костюмъёс вурозы. Та костюм мыным туж кельше, нырысьсэ таӵе костюмен мон пото таӵе спектакльын, йырын таӵе бантикъёс, да, вообще таӵе костюмъёсын ум шудылэ на. Выль спектаклез пуктон понна Москваысь пуктӥсь-суредаськисез нимысьтыз ӧтизы. Василиса Кутузова нырысьсэ йӧскалык пуштросо спектакльын ужа. Со понна валтӥсез — геройлэсь пуштроссэ дӥсь пыр возьматон. Ужез рос-прос быдэстыны юрттыны кулэ книгаос. Там такой пласт истории, что у тебя не возникает вопросов, а где взять это, а где взять это. У тебя куча книжек, и ты не знаешь, что выбрать, потому что оно всё безумно красиво. Сейчас всё то же самое, но как будто вот это вы эти, не герои Островского, а вот сами. Нош сцена вылын репетиция мынэ. Актёръёсын ужа Москваысь режиссёр Андрей Цесарюк. Сцена вылын Островский удмурт кылын чузъяськоз. Егит режиссёр уг вала ке но удмурт кылэз, со ужаны уг люкеты. Все традиции мы хотим показать через удмуртские традиции. Нам это важно. Чтобы люди посмотрели историю, чтобы люди получили какое-то удовольствие, ну и задумались вот о главных человеческих ценностях. Но в весёлом, через веселье. Та спектакльын ми али возьматӥськом купец вакытъёсыз, вожъяськон дыр, шулдыръяськон, туж массовый, чебер, малпасько, спектакль луоз. Премьераез учкыны луоз ини тулыспал толэзьлэн пумаз. Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал.